كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. КхидӀа а керла гӀиллакх ду, шайх Ӏабдул-Фаттахь дуьйцург: ومن أدب المجالسة أيضا إذا سئل جليسك عن شيء. Ахь цхьаьнца къамел дечу хенахь, я къамел деш йолчу меттехь хьо хиъна Ӏаш волчохь ахь лардан дезаш долчу гӀиллакхех ду хьуна, хьоьца цхьаьна Ӏаш волчуьнга цхьа хӀума хаьттичи, أن لا تبادر أنت إلى الإجابة عنه, цуьнан меттина ахь сихвелла жоп ца далар. Цхьана кхечуьнга, хьоьца волчу цхьана кхечуьнга цхьа хӀума хаьттичи, ахь хьалха а эккхана, цуьнан меттина сихвелла жоп ца далар, ахь цуьнца лардеш долчу гӀиллакхех, мажлисехь лардан дезаш долчу гӀиллакхех ду хьуна боху. بل ينبغي أن لا تقول فيه شيئا حتى تسأل عنه. Хьайга хатталца цхьа а хӀума ала а ца деза ахь. Хьайга хатталца, хьайга цу хӀуманах лаьцна хатталца цхьа а хӀума ала ца деза ахь, юкъ гӀерта ца веза хьо. فإن ذلك أحفظ لأدبك, ахь и хӀума иштта ца дар, хьо хьалха ца лелхар, хаьттинчуьнга шега жоп далийтар, иза ахь хьайн гӀиллакх лардаран алсам герга дерг ду хьуна, хьайн гӀиллакх лардар гойтуш хӀума а ду ахь иза, وأنبل لشخصك, ахь хьо сийлахь хиларна, хьо сийлахь хиларна герга дерг ду иза, وأرفع لحديثك ومقامك, ахь деш долчу къамелана а, хьан хьолана а лакхара дерг ду иза, волий дерг ду иза. Хьо лакхара хетуьйтуш дерг, хьан хьал доха ца дохуьйтуш дерг, хьан меттиг ю, макъам бохург меттиг бохург ду. Хьан хьал а, хьан меттиг а, оцу адамашна хьалха хьоьгахьа болу лерам гал ца баккхуьйтуш дерг ду иза боху маьӀна ду цуьнан, маьӀна дича. وحكى التابعي الجليل مجاهد بن جبر, сийлахь хилла волчу имама, табиӀичо, МуджахӀид ибн Джабр цӀе йолуш волчу имам аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: قال لقمان لابنه. Лукъмана, Дала къинхетам бойла цунах, шен кӀанте аьлла хилла цунна хьехар деш: إياك إذا سئل غيرك أن تكون أنت المجيب. Верлахь, ларлолахь, кхечуьнга, хьо воцучуьнга цхьаьнга хаттар дичи, жоп лур верг хьо хиларх ларлолахь. Цхьаьнга кхечуьнга цхьа хӀума хаьттичи, айхьа жоп даларх ларлолахь, كأنك أصبت غنيمة, айхьа цхьа хӀонс яьккхича санна хьалха а эккхий, жоп дала ма гӀорталахь, айхьа цхьа трофей яьккхича санна хьайн и хаттар цхьаьнга кхечуьнга дича, айхьа жоп дала ма гӀорталахь, боху, ма мотталахь айхьа цхьа трофей яьккхина, أو ظفرت بعطية, я хьайна цхьа совгӀат делла долу совгӀат карийча санна, хьалха ма эккхалахь боху цунна, فإنك إن فعلت ذلك أزريت بالمسؤول, нагахь санна ахь и хӀума дахь, и шега хаттар дина волчуьнца хьайн лерам ца хилар гайти ахь, أزريت боху, تهاونت бохург ду. تهاون бохург цхьана хӀуманца, цхьаьнца бала ца кхачар бохург ду иза. Цхьа сий ца дар бохург ду иза, лерам ца бар бохург ду иза. وعنفت السائل, оцу хаттар деш волчунна цуьнца вон а хили хьо, хаттар деш волчуьнца вон а хили хьо. Окхо цхьа хӀума лууш, къаьсттина цхьана стаге хаьттина ду и хаттар деш волчо. Цуьнца вон хуьлу хьо, цунна жоп дала лууш дерг, цунна жоп дала лууш верг, цо и хаттар шега динарг ма ву. Хьо вац цунна лууш верг, масала, я и юкъалелхаш верг вац цунна лууш верг. Цунна кхечуьнгара жоп хила лаьа. ТӀаккха оцу кепара оцу хаттар деш волчуьнца вон а хуьлу хьо, ахь и хӀума дича боху цо. И шега хаттар дина волчуьнца лерам ца хилар гойту ахь хьайн. Цуьнан сий лар ца дар гойту ахь хьайн. Цул хьалха а иккхина айхьа цунна жоп делча. ودللت السفهاء على سفاهة حلمك. Сонта болчу нахана хьайн хьекъал сонта хилар гойтур ду ахь тӀаккха, ахь иштта и хӀума дахь. И кхолла хӀума а дийр ду ахь и хӀума дахь, وسوء أدبك, хьайн гӀиллакха вон хилар гойтур ду ахь. Шега хаттар дина волчунна хьалха а эккхина ахь хаттарна жоп делчи, цкъа делахь шега хаттар деш волчун сий айхьа лардеш ца хилар гойту ахь, цуьнан лерам ца хилар гойту ахь. Хаттар дина волчуьнца вон а хуьлу хьо, цунна лууш долчу хӀуманна хьалха а эккхий, хьой жоп дала гӀерташ хиларца. Сонта болчу нахана хьайн сонталла я хьайн гӀиллакх вон хилар гойту ахь. Сонталла а иза гӀиллакх вон хилар ду иза бохург ду цуьнан маьӀна. قال الشيخ ابن بطة المحدث الفقيه الحنبلي. Хьанбали мазхабера хилла а волуш, фикъхӀ Ӏилма девзаш хилла а волуш, воккха Ӏилма стаг хилла ву Ибн Баттa ал-Ӏукбари олуш, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла: كنت عند الإمام أبي عمر الزاهد الحافظ العلامة اللغوي محمد بن عبد الواحد البغدادي الملقب غلام ثعلب. Оцу Ибну Баттас, Дала къинхетам бойла цунах, бах, ша цхьана хенахь, цхьана дийнахь имам Абу Ӏумар волчохь вара ша бах. И Абу Ӏумар мила ву, цо вуьйцуш верг вуьйцуш, шейх Ӏабдул-Фаттахьа иза хьафиз хилла а волуш, хьадис Ӏилмангахь хьафиз цӀе йоккхуш хилла а волуш, Ӏаьрбийн меттан Ӏилма чӀогӀа девзаш хилла а волуш, Мухьаммад цӀе йолуш хилла волу Багъдадера Ӏелам стаг ву иза бах, и цо вуьйцуш волу Абу Ӏумар, ша и волчохь вара цхьана дийнахь бохуш вуьйцуш верг. ГӀулама СаӀлаб бах цо. ГӀулам и боху, ГӀулама СаӀлаб аьлча, СаӀлаб кхузахь Ӏаьрбийн меттан Ӏилмангахь хьуджа лоруш хилла волу цхьа Ӏелам стаг ву, СаӀлаб боху. ХӀара Абу Ӏумар, цуьнца Ӏаьрбийн меттан Ӏилма дукха Ӏамийна хилла ву. Дукха хан яьккхина хилла ву иза цуьнца. Ӏаьрбийн меттан Ӏилма чӀогӀа Ӏамийна хилла ду цо цуьнца. Цундела и даим цуьнца цхьаьна хан яьккхина волу дела, ГӀуламу СаӀлаб аьлла цуьнга. ГӀулам бохург иза хӀинцца кхиъна ваьлла волу жима стаг ву, Ӏаьрбийн маттара вай аьлча, хӀинцца кхиъна ваьлла волу жима стаг ву иза. И гӀуламу фулан а олий олуш ду, цхьана Ӏелам стагаца Ӏилма Ӏамош дукха хан яьккхина волчу цуьнан мутаӀеламан. Даим цуьнца хан яьккхина, цуьнца дукха хан яьккхина, цуьнгара дукха Ӏилма хьаэцна волу мутаӀелам вуй, цунна гӀуламу фулан олу, хьенех кӀант бохург санна маьӀна хуьлу иза, хьенех жима стаг бохург санна маьӀна хуьлу иза. Иштта хилла волчу оцу воккхачу Ӏелам стаг волчохь вара ша бах оцу шейх Ибну Баттас. فسئل عن مسألة. Цхьана хаттарх лаьцна хаттар дира цуьнга бах тӀаккха. فبادرت أنا فأجبت السائل. ТӀаккха со хьалха а иккхина, сихвелла, ас жоп делира и хаттар динчунна бах. ХӀара дуьйцург имам Ибну Баттах ву. Ша и Абу Ӏумар волчохь вара ша, цуьнга цхьаммо цхьа хаттар дира тӀаккха. ТӀаккха хьалха а эккхина, сихвелла, ас жоп делира и хаттар дина волчунна. فالتفت إلي أبو عمر الزاهد، أبو عمر الزاهد، فقال لي, тӀаккха и Абу Ӏумар соьга хьа а вирзина, цо элира соьга: تعرف الفضوليات المنتقبات، يعني أنت فضولي. ХӀара цо аьлла долу تعرف الفضوليات المنتقبات бохург цхьана кепара цара масална делахь, муха делахь олуш хиллачух тера ду. Иза муха аьлла ду, мичара хьаолуш ду, лах гӀоьртира со иза, кара ца дира суна, мичара хьаолуш ду. Делахь цуьнан маьӀна дина, аьлла дийцина волчу шейх Ӏабдул-Фаттахьа, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, цо хьа а вирзина, соьга элира бах, тӀаккха хьо совнах долу хӀуманаш лелош ву хьо хӀинца, хьайн бала боцу хӀуманаш лелош ву хьо хӀинца, элира цо шега. Фудули бохург, ша дан дезаш доцуш цхьа тӀехкхиссавалар, цхьа совнах вийлар, тӀехвийлар бохург ду. Хьайн бала боцу хӀума лелош ву хьо, хьайн бала боцург дуьйцуш ву хьо, я хьайн бала боцург деш ву хьо, элира цо соьга бах. فأخجلني, эхь хетийтира цо суна иза аьлла тӀаккха. Шега цхьаммо хаттар динчу хенахь, хӀокхо хьалха а эккхина, хаттарна жоп делча, хьа а вирзина, цуьнга хьайн бала боцург лелош ву хьо хӀинца, элира цо цуьнга, тӀаккха эхь хийтира вукхунна бах. И хӀума дан ца дезар, и хӀума дар дика ца хилар, масалш ду-кх уьш Ӏелам наха лелийна долу, Ӏелам наха аьлла долу, шейх Ӏабдул-Фаттахьа далош.